Wel, does gyda I ddim amheuaeth na'r allwedd I hyn ydy nid dysgu am wleidyddiaeth fel dysgu am plaid, dysgu am llafur, dysgu sut mae'r pleidiau yna wedi datblygu yn hanesyddol yn ddiddorol. Beth sydd yn bwysig ydy bod bobl yn deall beth ydy gwleidyddiaeth, a dwi wedi trio ddeud o yn hirma pwy sydd yn penderfynu pethau dros bobl ifanc. Pwy sydd yn penderfynu bod rhaid I chi fynd i'r ysgol pan da chi yn 5 neu 6 oed, ac o'ch chi madal ysgol pan da chi'n yn 15. Pwy sy'n penderfynu pethau pwysig yn eich bywyd chi? Wel, gwleidyddion. Ac naill all bobl ifanc dweud, wel, dwi'n llawer o bwys na I pwy sy'n gwneud penderfyniadau dros da I. Dwi'n meddwl bysan nhw yn dweud hynny, dweud y gwir. Dwi'n meddwl bysan nhw eisiau gwybod, wel, sut fydda I newid peth a peth. Sut fydda I, cos dwi'n yn hapus efo hwnna. A mae rhaid chi geisio cael y negas yna drosodd. Dechrau hefo, fel da chi yn dod at eich gilydd, cynrychiolwyr gwahanol rannau o Gymru, da chi ac yn dod at eich gilydd ac yn gwneud penderfyniadau pwysig. Wel, mae'r un peth, mae'r neges yna, mae'r iddo fynd allan I bob un, a dwi'n meddwl, dylia fod ddigwydd yn yr ysgolion. Dwi yn gwybod, ac os mi o'n i'n dysgu daearyddiaeth flynyddoedd yn ôl, a mi ges I gyfla yn ôl yn, blwyddyn 2000 o gwmpas hynny oedd I newid rhywfaint ar y cwricwlwm neu y rhaglen gwaith daearyddiaeth. Ac un elfen bwysig ddos I mewn pryd hynny oedd bod gwersi daearyddiaeth yn dysgu pobl ifanc, plant sydd I wneud penderfyniadau. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rôl allweddol yn bywydau ni, a mae eisiau creu llawer iawn mwy o ymwybyddiaeth o hynny.